rumah warga dan fasilitas pemerintah rusak diterjang angin kencang di Kabupaten Sidrap dan Kabupaten Pindrang. Ratusan rumah warga, fasilitas pemerintah seperti sekolah, gudang bulog, dan tempat ibadah rusak diterjang angin sejumlah desa di Kabupaten Sidrap dan Kabupaten Pindrang. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Sidrap, Siara Barang, yang dikonfirmasi menyampaikan, berdasarkan asesmen sementara, tim reaksi cepat BPBD Kabupaten Sidrap, sebanyak 58 rumah warga rusak diterjang angin kencang. 17 rumah rusak ringan, 2 rumah rusak sedang, dan 2 rumah rusak berat. Di 21 desa dan kelurahan dari 10 kecamatan di Kabupaten Sidrap dan 2 sekolah rusak. Sementara itu untuk wilayah Pindrang, Sekretaris BPBD Pindrang Syaril menyampaikan sebanyak 175 rumah rusak diterjang angin di Kecamatan Matiro Sompe, Kabupaten Pindrang, dengan rincian 48 rumah rusak berat, 29 rumah rusak ringan, dan 80 rumah rusak ringan. Beruntung tidak ada korban jiwa dan luka-luka karena korban menyelamatkan diri saat terjadi angin kencang. Sekitar pukul 21.30 terjadi angin kencang, semacam angin puting beliung disertai hujan deras. Sekarang jam malam 21.30. Yang satu unit gudang tapi tidak berisi itu hancur. Sementara ada juga gudang satu juga yang